El sombrero. Cuentan los sabios que existió una vez un sombrero. El sombrero era de paja, y éste se sentía muy orgulloso de ser un sombrero, pues siempre viajaba en la cabeza de los hombres y mujeres que lo utilizaban, y desde allí divisaba mejor que nadie lo que estaba por venir, es decir, veía antes que el hombre o la mujer lo que se aproximaba en su camino. Un día en los que estaba viajando sobre la cabeza de un hombre, cuando éste se disponía a cruzar una calle, sopló una ráfaga de viento y el sombrero salió volando. El hombre corrió tras él, pero el sombrero cada vez se alejaba más y más y no pudo alcanzarlo. El viento hizo que fuera a parar a lo alto de una de las farolas que alumbraban la plaza, y allí quedó enganchado. Al principio no le pareció un mal lugar, pues la plaza era un lugar muy concurrido y muchos actos se celebraban en ella, así que pensó que sería testigo en primera línea de todos ellos, y tal como el sombrero pensó, ocurrió. Llegaron las fiestas de la ciudad, y el sombrero desde lo alto de la farola pudo observar todos y cada uno de aquellos festejos. Cada miércoles observaba el gran mercado que se montaba en ella, y desde allí disfrutaba del colorido de los puestos. Con el frío llegó el mercado de Navidad. Luces, colores, olores, cantos, personas y más personas pasaron por aquel mercado y por lo tanto por aquella plaza. El sombrero desde lo alto de aquella farola era testigo impasible de todo ello. Con el tiempo, el sombrero dejó de ver las gentes, los colores, dejó de disfrutar de todas las sensaciones que le llegaban, pues ante la novedad del principio, vio que todo ello se volvía a repetir y por lo tanto ya sabía lo que iba a ver, a oler, en definitiva, a disfrutar, y perdió esa ilusión inicial, dejó de disfrutar con ello. Empezó a notar el frío, la lluvia, el sol, el viento, en su cuerpo de sombrero. Empezó a notar que el paso del tiempo y los elementos habían dejado huella en su cuerpo de paja. Hasta entonces no quiso marcharse de nuevo con el viento y se había sentado cada vez más en la farola, hasta haberse acoplado tanto a ella que había quedado encajado. Ahora quería volver a volar, pero no podía. Sin darse cuenta se había quedado atrapado. El sombrero empezó a notar que su paja se resquebrajaba, que iba perdiendo la forma que le caracterizaba como sombrero. Ya no miraba, ya no disfrutaba, ya no se sentía testigo, ni privilegiado por estar en lo alto de aquella farola observando el mundo. Ahora se sentía un desgraciado e inútil sombrero atrapado en una farola. ¿Cómo había llegado a ello? El viento, al que nada le pasa desapercibido, preguntó al sombrero: ¿Qué te pasa, sombrero? ¿Ya no sientes que es un privilegio estar subido a la farola todo el tiempo? No, le contestó. Al principio pensaba que así era, pero con el tiempo he dejado de sentirlo. Ya no me emociona ver los encuentros de la gente, ni oír sus cánticos en Navidad, ni la variedad de colores en sus mercados. Ya todo aquello ha pasado, y me he dado cuenta que he perdido el tiempo, aquí, enganchado a una farola, dejando de ser un sombrero. No, nada has perdido, pues sigues siendo un sombrero. Solo tienes que recordarlo y volver a querer serlo. Cuando lo hagas cogerás la suficiente fuerza para soltarte de nuevo, y si confías en mí, te llevaré lejos, donde tú quieras. Ya sabes cómo tienes que hacerlo. Y así lo hicieron. El sombrero volvió a coger la fuerza, y con ella volvió a su forma, consiguiendo desengancharse de la farola y volar de nuevo. Cuando vio una cabeza, dejó de volar con el viento y cayó al suelo. Unas manos lo recogieron y lo depositaron en su lugar, para que volviera a ser lo que era, un sombrero.